tabo haino rangsa gwati waman nei bukhano methap bai tongo tini Land Greater Land ma kai to sangjo to ganang chai thangmanai officer chai thangmanai rang bosta phaina bai tini safety kari kha security kari kha kichu kari kha jotono hope line tini kai jakai khana bubi kha lama bonongay musu ala busaran sili phaima sa koita kori mori koita sa biang ta bu hope line karan bo to hope line sana bo hope line tini tam khaina khana tam chanai khana tam khainai joto samaj bo hope line totally hope line permanent line kare awan bagai ni sengta permanent line ma khainai ani mani babuni busa ang mangnai ani bufa direct nai ani bufa tongai uyang kam khai to kai alada borok phai ana pupusino timote hei kokna ya tha tha sirion lasa hayadba bui phai ka abonin bufa bai nongma tongnai hayadba gawo bai sin borok no naikol nan bagai bihik ni সমস্যা busai saimano hayadba busai সমস্যা bihik saimano o paran borok ni সমস্যা o paran borok saimano hu agot na sosma tubi tongnai bokinong paratam to ano tini sap sakamo oyen tei butika phain ta ang bahai ka saimano tini si tak phajru biang ni tei tamo biang dongur ang saimano he ga a saiman chani no jibon lai thongbai borok ni sering jani no gawon bagai no o paran borok no sina nangnai o paran borok no songna nangnai aporo moyal ni borok no songna nangnai amo hai ka seng tere khlanya thangna hangkai puila sagang seng system ma khlainai hingga bab sanok puila no hai video senan jangang hai nong lam sogo sini RD News channel lo bab sanok bagi tini ba hai video update kadal tui phaja bab sanok puila no video no thamlai title no no kam ke saimangna kam ke buji mangna tini video bawa heno bab song tini video ka play kana hai sin tiprasan bagai nai play kana sini service ji debroma play kana kok tuma kam eba hai play kana sin tiprasarang no kaham kok sai kana rega te amni ya gulo hai sin tiprasarok belai kana bini kok samno khnawi belai kana khabo nang jaga bab sanok puila no video series no gibo kam ke saimangra ngite amni ya gulo saka sini service ji debroma hai sin tiprasarang no seng tiprasa jotono thanjang na nangnai nai geisi seng sin tiprasarang no debo busang ni chalo kusugo kaimanai hinai saka bab sanok puila no video series no gibo kam ke saimangna paring bab song bisi kok sewi hai seng sini service ji debroma ni maplim sin teba khong bisin te sing kita kam ke kok khanai nyalana botam ni sai khana ka sini te tak te buk song logo song no paling ke seng bisi kok sewi hai seng sini service ji debroma ni khukti kita seng kam ke kok khanai nyalana tabo haino rangsa gwati waman nei bukhano methap bai tongo tini Land Greater Land ma kai to sangjo to ganang chai thangmanai officer chai thangmanai rang bosta phaina bai tini safety kari kha security kari kha kichu kari kha jotono hope line tini kai jakai khana bubi kha lama bonongay musu ala busaran sili phaima sa koita kori mori koita sa biang ta bu hope line karan bo to hope line sana bo hope line tini tam khaina khana tam chanai khana tam khainai joto samaj bo hope line totally hope line permanent line kare awan bagai ni sengta permanent line ma khainai ani mani babuni busa ang mangnai ani bufa direct nai ani bufa tongai uyang kam khai to kai alada borok phai ana pupusino timote hei kokna ya tha tha sirion lasa hayadba bui phai ka abonin bufa bai nongma tongnai hayadba gawo bai sin borok no naikol nan bagai bihik ni সমস্যা busai saimano hayadba busai সমস্যা bihik saimano o paran borok ni সমস্যা o paran borok saimano hu agot na sosma tubi tongnai bokinong paratam to ano tini sap sakamo oyen tei butika phain ta ang bahai ka saimano tini si tak phajru biang ni tei tamo biang dongur ang saimano he ga a saiman chani no jibon lai thongbai borok ni sering jani no gawon bagai no o paran borok no sina nangnai o paran borok no songna nangnai aporo moyal ni borok no songna nangnai amo hai ka seng tere khlanya thangna hangkai puila sagang seng system ma khlainai tui dulmung tui bahai ka dul jangnai abo khai tui dul lai rok do apa dang je sai tomata tui dulmung tibrasa seng bahai ka sinija seng tam hne sinija seng no thanja ye no thanja bahai keng nai ba thanja kuno dormo baya tabo nangki Christian hinda sinija na Hindu hin sinija bahai ka sinija na sala nang Christian da hine sinija na Hindu na nang BJP hine sinija na CPM hine sinija bo ba sinija ponna na motha hinda sinija na BJP hin sinija amti he kuno thanjangya abung bai thanjangya bisojit ni bo sinija kya puila sangan silimungta mo
ang mutai parani Arab obo songwa asayo an bukung bara an mokol muglele sa kormo kok borok sawo ani kanmung kano ang gudok muya chini rang puisa orthonoiti financial institution obo kore hinka je kono jatiyo hasakani kemai thango hinka abon bai sing mo mas sanamnai mo sanaman pore obono tui chabai naithokai tui dulna abono hinka naikol phang hono naikol phang mane government aba government nei naro phantok bichiri dikhai ka nangabo bora tax ma jamno naikol nai ka sing government ma kana government of Tiprasa tini je government of Bansa tini je tongmane government of Bangladesh hinjabo aho sini bagiya are government bosan chari gari janon charna ne bo buinia jagani phayo buini kha jingo joto yakaba jaka Tiprasa tam khaina khaya bo joto no nokhasa kani simi rangchak wana wati wana hne chino saitan jadiba nokhasa kan simi no rangchak wati wanai afroka jing joto no janang nai joto no officer nai yakaba de chinta khai kun dormo ki chupa kre dunia ki chupa kre bohok ma pungna nangnai ang age ate duse decide khayo robbaro gija mathanai ar robbaro khana ang maisana bo korin thago maisanan bagai buindo kode ma thangra nai masanan bagai na girja thana duita decide ma khayo maisana ma thangra aro gija basun kaham jimana ab habya bokhro habya gaw bai sing maisana ni bagai se sing joton bisum ma khaya gaw bai sing tam khaina nangnai kami yo sing kami ni maisana ke mai boja thanga maisana bon ma thangnai bilai ko udai ko dokol khaina ni uri matabari do khaina mono jot sing ma khaina government of Tiprasa sing ma khaina Tiprasa busuk bang sabo kana digra sabo masaya manangya sabo busuk pore jatong sabo bekar tong sabo beri randi kulai tong kha posinai kri sabo yathai koto sabo bata maya joto sunga kono sarbe khaye masa kai Tiprasa no mati khainai norok tewai sano ringde khainai masa kai 15 lakh ne oro kisa kutumboi ma khana nai barbar angbo phaimana ja যেমন 2000 বরক 1000 বরক আর 4 বার ফাইব কোন লস করে 10 বার ফাইব কোন লস করে ইনকে একবার ভাই দাও বুঝিয়া কলম ভাই না পান কিছু সাপান বড় বুঝি ভাই খানা কিছু বুঝিয়া কে তো বলাই দুঃখ তো একবার ভাই তো বুঝি না কো গিয়া